Met Rŭ ơi, rai pơ anai bĕ. Mơit kơ met mơñum ia hă? Hiam biă ih. Met Rŭ ơi, ih lăng anai. Dôm gơnam pơgrŏ anai, lĕ pơgang pơkra tơlơi ruă tơlang lăng. Ñu rơngiă truh pơ dôm rơtuh thŭn anai laih. Ñu klă biă mă. Kâo kiăng mŭt hrŏm hăng met, đah mơ̆ ba dôm gơnam anai truh hăng ană plei pla ta. Đah mơ̆ ană plei pla ta pơkra dôm tơlơi ruă, pơkra ruă tơlang ôt jing klă yơh. Plei ta lu mơnuih ruă biă mă lăng. Samơ̆ djơ̆ hơgĕt hăng kâo anai? Djơ̆ kơ tơdah hŏ met mon ta mŭt hrŏm nao rai ƀing ta mă bruă, đah mơ̆ ta ba dôm pơgang anai truh pơ lu mơnuih. Sĭt nik ƀing ta amra hmâo lu prăk biă mă. Yua hơgĕt ih pha kâo prăk? Yua hơgĕt ih ƀu djă nao pơgrŏ mă ih hŏ? Lui wơ̆t nŏng, tơnap biă mă ih mă hluh. Met ƀu mă bruă lui, kâo kơnang pô pơkŏn. Hơi, hơi, hơi. Tơdah kâo ƀu mă bruă, ŏng laĭ kâo mlư. Hmâo kơmlai tui anai hiư̆m ƀu ngă anai. Tui yơh, kâo mă bruă. Tơčô rơnuč met laĭ lĕ, kâo tŭ ư prang pơthâo brơi ih. Mă đuaĭ, klâo, dua, sa, pơphŭn. Neh wa ƀing ta, hlơi kiăng pơkra tơlơi ruă, laĭ hăng kâo, sang kâo klâo rơnŭk mă bruă đang hma. Hơi, hiư̆m ih laĭ tui anŭn? Ƀu laĭ mă bruă đang hma ôh. Ta laĭ mă bruă pơkra tơlơi ruă tơlang tơŭt. Sang kâo klâo rơnŭk mă bruă pơkra tơlơi ruă. Ƀu djơ̆ mă bruă đang hma ôh. Thâo yơh kâo amra gir. Lăng hŏ, tal tơčô rơnuč hŏ, tal 91 laih lăng. Klâo, dua, sa, pơphŭn. Neh met wa ƀing ta, sang kâo klâo rơnŭk pơkra tơlơi ruă tơlang ôt. Hlơi kiăng laĭ hăng kâo, mơñum sa hruh anai amra suaih hlâo. Pơdơi. Tui yơh, tui yơh. 91 tal kuai. Klă yơh, klă yơh. Neh met wa hăng ƀing gơyut, sang kâo klâo rơnŭk pơkra tơlơi ruă tơlang tơŭt. Hlơi kiăng laĭ hăng kâo, mơñum sa hruh anai amra suaih hlâo. Ñu laĭ hơgĕt anŭn, mơñum sa hruh suaih hlâo anŭn? Ôh, met Arŭ hă? Arăng prang pơthâo ča čăt đôč lăng. Ih anai. Arăng hmâo pơgang yom, arăng prang đah mơ̆ mơnuih yua arăng blơi. Kơnh kâo nao pơ sang ñu, kâo lăng lăng hiư̆m pă ƀơi. Yua kâo ruă kơñăng kâo dôm hrơi anai laih. Nao pơ pă anai, ih mơñum ča čăt, kơnh ñu ruă pô ih lah. Ih ƀu ngă kâo ôh hă? Ôi, yang wơi, thuốc tây, thuốc y hơgĕt anai. Kâo mơñum klâo pă hrơi, pơpă ñu suaih. Kơñăng kâo ruă biă mă. Khŏm rơnang kơ, pơgang mơñum abih sa hruh hiư̆m thâo suaih, pơgang yang anŭn hă, pơgang yang biă lah, ơi Arŭ hmâo anŭn. Ih hmư̆ kâo laĭ hŏ, ƀu hmâo pơgang pă mơñum sa hruh lĕ suaih hlâo ôh. Dua dơ̆ng lĕ, amăng tơlơi prang pơthâo kơ ơi Arŭ, ih lăng ñu glaĭ yơh, ñu laĭ sang ñu klâo rơnŭk pơkra tơlơi ruă, sang kơ ñu pơpă hmâo pơkra tơlơi ruă anai. Thâo mă sang ñu klâo rơnŭk pơkra tơlơi ruă biă, ñu ƀu laĭ kơ arăng, hiư̆m ta thâo anai. Ih lăng anai. Hruh pơgang, ƀu hmâo ñan, ƀu hmâo hơgĕt ôh, ƀu hmâo anih apăn bruă kơ kơnuk kơna lăng ĕp ôh. Kơ lăng ngă mơ̆. Tŭm anŭn bĕ, mơ̆t lăng. Ih nao mă bruă bĕ. Ơ, amĭ dŏ sang hŏ. Ơi ơi, dôm hrơi anai, kâo ruă kơiăng biă mă. Kâo hmư̆ ih hmâo pơgang hơgĕt, kơnơ̆ng kơ mơñum sa hruh đôč lĕ suaih hlâo, ih pơgrâo brơi kâo đa. Ih ruă kơiăng hă? Ruă biă mă. Pơmĭn hiư̆m pă, mơ̆n đôč lah. Ih djă glaĭ ha hruh, ih mơñum, klă biă mă lah. Pơgang anai, klă hloh lu tal, yap hăng pơgang kơ mi brơi ih mơñum. Ơ, kâo ruă đơi. Brơi kâo glaĭ mơñum lăng hiư̆m pă. Ih mơñum ñu suaih hlâo. Tŭm prăk anai, 50.000 đôč. Mơit kơ ih hŏ. Ơ, bơni ih hŏ. Ih hơdơr lŭk hăng ia pơiă ih mơñum hŏ. Ơ. Hiư̆m ih anŭn amĭ? Kâo ruă đơi. Ih ruă mơ̆ng hơbel anai. Kâo ruă mơ̆ng klăm lĕ. Hiư̆m ih ƀu laĭ kâo, klăm anai ih ƀơ̆ng hơgĕt? Kâo kơnơ̆ng kơñum pơgang đôč. Hiư̆m thâo tui anŭn anai? Pơgang kâo brơi ih pơpă hmâo tác dụng phụ pă? Ƀu djơ̆ pơgang ih brơi ôh. Pơgang kơ ơi Aru. Ñu laĭ mơñum sa hruh lĕ amra suaih. Yang wơi, hiư̆m ih ƀu hmư̆ kâo anai? Ih thâo mơ̆, lu mơnuih arăng mơñum pơgang ča čŏt, răm boh lĕn, răm hơtai hlâo. Nao kâo ba ih nao pơ trạm xá. Met Rŭ ơi, gơnam truh laih, kâo tŭ ư ih hmâo bưm pơgrŏ pơčan biă mă. Kơnơ̆ng kơ dôm hrơi đôč, met mon ƀing ta pơgrŏ pơgang đuaĭ biă mă. Ƀing ta giăm klaih mơ̆ng tơnap yơh. Yang pap ƀing ta laih. Met amon ƀing ta mă bruă pơgrŏ pơčan djơ̆ laih, bưng laih. Tui anŭn ta kơ đĭ tui yơh. Met Rŭ ơi, cán bộ hă? A, ayŏng Mạnh hă? Kâo kơkuh cán bộ hă? Met Aru ơi, kâo hmư̆ hing met hmâo pơgang yom hă? Pơgang yom hơgĕt anai? Pơgang sa anŏ ƀing gơmơi, pơkra tơlang tơŭt laih. Hă ƀôdah cán bộ rai pơ anai kiăng mă dôm hruh? Huai kiăng prăk ôh lăng, kâo pha ih đôč. Met Rŭ ơi, kâo rai pơ anai ƀu djơ̆ blơi pơgang ôh. Samơ̆ kâo rai pơ anai hmâo bruă, yua hmư̆ lu mơnuih arăng laĭ pơgang ih lĕ pơgang ča čŏt, blơi glaĭ yua ƀu kơnơ̆ng kơ ƀu suaih, samơ̆ dŏ ruă hlŏng. Arăng nao khăm, tơlơi ruă tơgră hloh laih. Ñu hmâo lu tác dụng phụ, gah hăng drơi jăn mơnuih. Cán bộ laĭ hiư̆m pă đôč, hlơi laĭ? Kâo laĭ. Amĭ kâo lĕ pô ruă laih, đĭ pơ trạm xá laih, dŏ hmâo năm tơjuh čô blơi pơgang kơ ih dơ̆ng, ăt ruă tui anŭn mơ̆n. Ơ, kâo tơha laih, arăng dŏ plư kâo dơ̆ng. Hơi, ayŏng Mạnh. Hiư̆m ŏng čur mŭt amăng anŭn? Hiư̆m kâo pŭng nao čur mŭt amăng krôm anai ta? Mạnh ơi, ih laĭ kiăng kâo prăng pơthâo brơi pơgang klă, pơgang hiam, pŭng kơ kâo tơha laih. Ih dŏ plư plač kâo tui anŭn dơ̆ng. Met lăng anai, ƀơi mạng arăng hlak čăm ƀuah kơ bruă ih prăng pơthâo laih. Arăng laĭ hiăp ih huĭ bral biă mă. Ih lăng bĕ. Hă, met lăng bĕ. Mạnh ơi, ih plư kâo yơh. Kâo nao plư abih plơi anai hlâo. Mạnh ơi, yua ih soh anŭn. Samơ̆ lơ̆m pơgrŏ gơnam, met djă prăk, ră anai met dŏ hia hơgĕt dơ̆ng? Ih anăm laĭ hơgĕt dơ̆ng tah. Hlơi mă ƀu kiăng prăk? Samơ̆ yua djŏp jơlan đah mơ̆ su prăk tui anŭn. Samơ̆ yua djŏp jơlan đah mơ̆ plư plač arăng, jing prăk anŭn ƀu klă ôh. Tui anai, ră anai mơit met Aru, hrŏm hăng ayŏng Mạnh, glaĭ pơ trụ sở đah mơ̆ mă bruă gah bruă anai hŏ. Nao ta. Ôi yang wơi. Nao, nao bĕ ta. Ayŏng Mạnh dơ̆ng. Djă hrŏm hăng kơthŭng anŭn djă glaĭ pơ trụ sở hrŏm hăng kâo. Tañ bĕ. Kâo soh laih, ih pap kâo đa.